First of all יא, שכוח, ער גייט נאך אדער נישט? Okay fine, איז לאמיר גיין. איז די זאך איז אזוי. די זאך איז אזוי, חנוכה, יעדע נאכט איז מען מוסיף והולך, מען צינדט נאך א לעכטעלע, מען פילט ווי מען איז מוסיף אור, ס'איז טונקל, ס'איז טבת, ס'איז ממש די קערצטע, ס'איז די קערצטע טעג, די לענגסטע נעכט אין די יאר, און יעדע נאכט איז מען מוסיף והולך. ס'קומט אן זאת חנוכה, איז בעצם איז דא מורא'דיגע שטארקע mixed feelings, אבער מצד אחד איז די מנורה איז פיל, ס'איז מורא'דיג שיין, איז דא אסאך לעכטיגקייט, און מ'איז אנגעקומען צו די peak, מצד שני, פון דארט גייט עס נאר בארג אראפ, פון דארט ווערט עס אויס חנוכה. און מוצאי חנוכה בפרט איז איז א מורא'דיגע, איז א גרויסע vacuum, איז א גרויסע ליידיגע feeling פון okay, יעצט איז שוין אפילו נישט חנוכה, און יעצט איז סתם די ווינטער, עס איז סתם א לאנגע נאכט, עס איז סתם א לאנגע ווינטער, און עס איז גארנישט, עס איז אפילו נישט, עס איז אפילו נישט meaningful, meaning, פשט אזוי, די נאכט איז meaningful אויף חנוכה, ווייל דעמאלטס איז דא די קאנטראסט פון די אור מיט די חושך, און דעמאלטס באקומט די חושך אויך א געוויסע משמעות, אבער יעצט בין איך געבליבן מיט די חושך, איך האב אפילו נישט קיין חנוכה לעכט. איז דא אזוי, די וואכעדיגע פרשה שטייט אז מען קומט זאגן פאר יעקב אז מען קומט זאגן פאר יעקב אז יוסף לעבט, מען זאגט פאר יעקב אז יוסף איז א מלך אין מצרים, שטייט אין די פסוק ויפג לבו כי לא האמין להם, ער האט זיי נישט געגלייבט, יעקב אבינו האט נישט געגלייבט אז יעקב אז יוסף לעבט נאך. נאכדעם וירא את העגלות האט ער געזען אלע זאכן וואס יוסף האט געשיקט איז דעמאלט ותחי רוח יעקב אביהם. און שטעלן זיך חזל וואס איז דא געשען? זאגט רשי אז ער האט געזען די עגלות האט ער זיך דערמאנט די עגלה ערופה אז בשעת ער האט אים באגלייט האט מען געלערנט עגלה ערופה. וואס איז פשט אין דעם? עגלה ערופה איז זייער שיין, געזען עגלות, געזען עגלה ערופה. וואס זאגט וואס זאגט ער בכלל? What are you even saying? וואס מיינסטו צו זאגן? מ'קען זאגן בעסער נאך. די מהרל זאגט א געוואלדיגע, די וועג די מהרל ברענגט עס ארויס איז, אז ס'מוז זיין אז יוסף האט געכאפט אז יעקב גייט נישט גלייבן און וועגן דעם האט ער געשיקט עגלות, right? פארוואס האט יוסף געמיינט אז יעקב גייט געדענקן וואס זיי האבן געשמועסט אויף אויפן וועג ווען ער האט אים באגלייט? So דאס אז דו געדענקסט, fine. פארוואס פארוואס ביסטו אזוי זיכער אז ער גייט אז ער גייט געדענקן? Obviously ליגט דא עפעס. נו וואס איז די מעשה? די גמרא זאגט אז אין די פרשה פון עגלה ערופה וואס געשעט? א מענטש איז געשטארבן. א מענטש איז געשטארבן אינצווישן צוויי שטעט אינמיטן די וואלד. יא אינמיטן די מדבר טרעפט מען א טויטע מענטש, לא נודע מי הכהו. מען ווייסט נישט ווער האט אים געהארגעט. איז גייען ארויס די זקנים און זיי מאכן א גאנצע ritual וואס מען טוט דארט, מען גיסט די וואסער און מען שעכט די דאס, ידינו לא שפכו את הדם הזה, עינינו לא ראו, כפר לעמך ישראל. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט. ידינו לא שפכו את הדם הזה, די זקנים דארפן זאגן ידינו לא שפכו את הדם הזה? ווער? די איד מיט די די רבי מיט די לאנגע ווייסע בארד? ער דארף זאגן אז איך בין נישט קיין רוצח? זאגט מיר ניין נישט דאס מיינט עס. ידינו לא שפכו את הדם ועינינו לא ראו, ועינינו לא ראו מיינט איך האב נישט געזען ווי ער איז אנגעקומען אין שטאט, ווייל ווען איך וואלט געזען אז ער איז אין שטאט וואלט איך אים באגלייט. פשט אזוי, פארוואס איז ער געשטארבן? ער איז געשטארבן ווייל מ'האט אים נישט באגלייט. יעצט, איך האב נישט געזען, און ממילא בין איך נישט שולדיג אז ער איז געשטארבן אן נישט באגלייטערהייט. פרעגט די מהרש"א, איך פארשטיי נישט. וואס הייסט האסט אים נישט באגלייט? ווען דו וואלסט אים יא באגלייט, ווי לאנג וואלסטו אים באגלייט? בשלמא באגלייטן מיינט דו דארפסט אים באגלייטן ביז די נעקסטע שטאט, איז איין זאך. אבער דאס איז נישט די חיוב לוויה. חיוב לוויה מיינט דארפסט אים באגלייטן ד' אמות, באגלייטסט אים ביז די end פון די שטאט. וואס וואלט געהאלפן אז דו האסט אים באגלייט ביז די עק שטאט? So דו האסט אים באגלייט ד' אמות, יעצט וואס? יעצט איז ער נאך 300 קילאמעטער ווייטער, אין א פלאץ וואו ס'איז לא יום ולא לילה, אין ערגעץ פארשטופטע פלאץ, און דארט האט אים געטראפן עפעס א רוצח און געהארגעט, וואס האט עס מיט דיין ד' אמות? אזוי פרעגט די מהרש"א מיט די מהר"ל אויפן פלאץ, און ביידע ענטפערן די זעלבע תירוץ, און דאס איז בערך אז אז א מענטש ווען ער איז ווען ווען ער איז אין איז אין א societal setting האט ער א געוויסע protection פון די פון די עולם ארום אים, און ווען ער איז אין א lonely setting, ווען ער איז אין א פלאץ ווי דארט איז נישטא קיין מענטשן, איז דעמאלטס איז ער אליין, און ווען א מענטש איז אליין איז ער זייער vulnerable. ווען איז ווען דו באגלייטסט אים כאילו גייט מיט די כח פון די גאנצע שטאט, עפעס אזא מין יסוד. מיין טאטע האט עס מסביר געווען, אבער אויף א, ס'איז לאו דווקא א חידוש, meaning, ס'קען זיין אז דאס זאגט די מהר"ל און די מהרש"א, לאו דווקא, אבער בקיצור. על כל פנים די נקודת מטאטא זאגט איז איז נאך א נאך א step. זאגט עס אזוי. א מענטש דרייט זיך ארום אויפן וועלט. דער מענטש איז יעצט געווען אין שטאט. לאמיר לאמיר אביסל לאמיר אונז אים באגלייטן. יא לאמיר באגלייטן דעם מענטש די לעצטע צוויי שעה פון זיין לעבן. ער איז ארויסגעגאנגען פון שטאט, קיינער האט אים נישט געזען, קיינער האט אים נישט אנגעקוקט. קיינער האט נישט געוואוסט צו ער איז דארט געווען, קיינער האט נישט געוואוסט צו ער איז געגאנגען. ער קוקט ארום, איינער זאל אים miss ן, פנה הודה פנה עזובה, קיינער ווייסט נישט צו דו לעבסט אפילו. ער גייט ארויס אין שטאט און ער גייט, ער גייט צוויי שעה, ער טראכט צו זיך, ווער בין איך שוין? וואס איז מיין לעבן ווערט? טראכט אריין, איך בין אין א שטאט, קיינער האט מיך נישט אריינגערופן אינדערהיים, קיינער האט מיך נישט אפילו געזאגט goodbye, דו ווייסט וואס גייט, די אמת איז, I don't mean anything to anyone. Technically, אויב וואלט איך יעצט געשטארבן, וואלט קיינער אפילו נישט געוואוסט. איך וואלט געלעגן אין די morgue דריי וואכן ביז איינער וואלט מיך קומען בכלל גע claim ט. קיינער קען מיך נישט בכלל. אזוי גייט דער מענטש און אזוי שפאצירט ער. קומט אים איינער קעגן אים, און ער זאגט אים money or life. נו וואס, ער גייט יעצט fight ן? פארוואס זאל ער fight ן? וואס איז זיין לעבן ווערט? וואס איז זיין לעבן ווערט פאר דיך? וואס איז זיין לעבן ווערט פאר זיך אליינס? האסט דאך אים יעצט, ער האט יעצט פארשטאנען אז ער איז דאך א גארנישט, ער איז א nobody, אזא מענטש קען נישט fight ן, אזא מענטש האט נישט קיין שום סיבה, ער האט נישט קיין שום value אין זיין אייגענע לעבן to put up a fight, זיין לעבן, זיין אייגענע לעבן איז אים נישט ווערט. ווען דו באגלייטסט א מענטש, וואס דו זאגסט אים איז אז איך האב דיר געזען, דו ביסט א somebody, you mean something to me, דו ביסט תופס מקום, דו ביסט, you're important to me, און ממילא האב איך דיך באגלייט און I'm gonna miss you, און דארט ווי דו גייסט זיי גייען זיין excited אז דו קומסט, אה אזא מענטש, אזא מענטש איז ווען ער ווען ער איז attacked איז האט ער אין זיך די backbone און די stamina פון די fact פון וויסן אז יא איך האב מענטשן וואס ווארטן אויף מיך, איך האב מענטשן וואס respect ן מיך, איך האב מענטשן וואס קוקן מיך ארויף, I mean something, איך מיין עפעס אין דער וועלט, איך בין נישט סתם עפעס א nobody. און ממילא אויב די אויב איינער איז געווען אין דיין שטאט און די זאקן, די איד מיט די לאנגע ווייסע בארד, די מכובד'יגע איד, און די האסט אים נישט באגלייט, איז ס'איז דיין ס'איז דיין דזשאב זיכער צו מאכן אז דער מענטש פילט respected ביי דיך, ער פילט ער ער איז ער איז ער איז ער פילט validated, ער פילט ווי ווי ער איז א מענטש, ער פילט ווי ער מיינט עפעס צו דיך. און ממילא וועגן דעם דארפסטו אים באגלייטן. און אויב דו האסט אים נישט באגלייט זאלסטו וויסן ביסט א רוצח. ביסט א רוצח ווייל דו האסט געזאגט פאר דעם מענטש אז דו ביסט א nobody און you're nothing און nobody cares about you. היינט, counterintuitively אפשר, איז, איך מיין פארקערט, ווען א מענטש איז בין המשפתים, א מענטש איז ערגעץ פארשטופט אין א חבד house אין ניקאראגוע, איך ווייס נישט ווי ער איז, דארט איז ער א מענטש, ער איז א מענטש, איינער ווייסט, איינער ווייסט צו ער לעבט, ס'איז דא די פינף מענטשן, פיין, דארט איז נישט קיין פראבלעם, די שאלה איז ווען איינער איז אין לעיקוואד, און ווען איינער איז אין א שטאט ווי דארט איז דא 300 טויזנט מענטשן, און ווי דו ביסט א absolute nobody, וואס דא אזויפיל מענטשן, דו ביסט אזוי replaceable, דו ביסט א number, קיין מוסד דארף דיך נישט, קיין בית מ, קיינער דארף דיך, you don't mean anything. טראכט אריין, 60 יאר צוריק אויב דו האסט געוואלט שיקן דיין זון אין א היימישע מוסד, 70 יאר צוריק, מען האט זיך געבעטן ביי דיך, דו האסט געקענט גיין, איך וויל דיר נישט זאגן ווי אזוי, עס קען, אלעס, עס קען עובר זיין אלעס, אלע עשרת הדיברות, אויב דו ווילסט שיקן דיין קינד אין א היימישע מוסד, איז מען דיך נאכגעלאפן. היינט קענסטו זיין משה רבינו אליין, משה רבינו'ס ווייב איז שווארץ, ווער גייט אים ארייננעמען אין די מוסד? ניין, עס איז בכלל נישט נוגע בכלל. קיינער דארף דיך נישט, די סוף כל סוף היינט אין אונזער, דאס יעדער איינער באקומט א message, we don't need you, you're replaceable. און ממילא אין אין ביי אונז אין שטאט ווען דו זעסט איינעם לעבן דיך און דו געסט אים נישט זיין לוויה און you don't walk him out the door און יעצט don't walk him out the door בית מדרש obviously meaning דו דארפסט מיט walk ן מיט אים אויב דו אויב דו האסט א חבר אין בית מדרש און ער קומט אריין אנגעזעצט און דו walk סט נישט מיט מיט אים דו באגלייטסט אים נישט און נאכאמאל באגלייטן מיינען again compare עס צו די פריערדיגע מעשה באגלייטן מיינט נישט איך גיי דיך נעמען פון A to Z. ניין, איך דארף דיך נאר walk ן ד' אמות. דאס איז די point פון לוויה. לוויה מיינט נישט אז איך דארף דיך נעמען צו דיין destination. לוויה מיינט אז אויב האב איך גע walk ט מיט דיך פינף טריט, ווייסטו, דו באקומסט די feeling, דו באקומסט די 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 ידיעה אין דיין הארץ אז דו ביסט meaningful, און דו ביסט ווערט עפעס צו מיך, און דו ביסט ווערט עפעס צו דיך, און דו ביסט ווערט עפעס צו כלל ישראל. און ממילא איז אונזער אחריות כלפי יעדע מענטש וואס אונז קען מיר. און די אמת איז, לאמיר יעצט צוריק גיין צו יעקב אבינו. יעקב אבינו טראכט, יוסף לעבט אין מצרים, משוגע קאפ, ווי קען יוסף לעבן אין מצרים, ערות הארץ, ס'איז א נידריגע פלאץ, לאמיר זאגן יוסף דער מענטש לעבט, יוסף הצדיק לעבט? הוא עומד בצדקו? ווי קען זיין, ס'איז נישט מעגליך יוסף הצדיק זאל survive ן אין מצרים. און די אמת איז, ס'איז טאקע נישט מעגליך. און יוסף הצדיק איז געווען אזוי נאנט צו זינדיגן. ווי, טראכט אריין, ווען יוסף ווערט נכשל מיט אשת פוטיפר איז געענדיגט, דאס איז די גאנצע מעשה. יעצט, יוסף הצדיק איז געווען אזוי, וואס האט אים גע stop ט פון זינדיגן? ראה דמות דיוקנו של בחלום. ווי איז אים זיין טאטע געקומען יעצט בחלום? וואס איז דא געקומען? ס'קען נישט זיין יעקב אבינו איז געקומען, ווייל יעקב אבינו ווייסט ווי יוסף איז. וואס איז געשען? וואס ער האט דארט געזען איז ער האט געזען זיין טאטע אים באגלייטן בעמק חברון, זאגט רשי אז יעקב אבינו האט באגלייט יוסף. ווי יוסף האט געזען בשעת די חטא ווי קען איך זינדיגן מיין טאטע האט מיך באגלייט, מיין טאטע האט מיך מיטגעוואקט, מיין טאטע האט מיך מיטגעגאנגען, דער טאטע איז דא, ווי קען איך זינדיגן? זאגט יוסף, איך ווייס דו גייסט נישט גלייבן, ויבק לבו כי לאמר להם, איך ווייס, expected, איך האב געליינט די script. וועגן דעם שיק איך דיך את העגלות, איך שיק דיך די עגלה ערופה, איך שיק דיך די לוויה, איך שיק דיך די לוויה זאלסט וויסן אז דו ביסט מיטגעגאנגען מיט מיך 22 יאר אין מצרים. איך האב מיטגענומען די לוויה, וועגן דעם בין איך נאך יוסף הצדיק. דאס איז, דאס איז די ותחי רוח אבינו, יעקב אבינו האט דאס פארשטאנען, יעקב אבינו האט געזען די עגלות, יעקב אבינו האט זיך דערמאנט, האט זיך דערמאנט, צו ער האט גערעדט עגלה ערופה אדער נישט, די עצם באגלייטן איז געווען די פרשה פון עגלה ערופה, ס'האט נישט געדארפט רעדן און לערנען, ס'איז געווען די עצם באגלייטן. און ממילא איז צוויי זאכן, ערשטנס א נוגע לענינינו איז יעדער איינער פארשטייט אליין אז אז אונז לעבן אין א וועלט פון אזויפיל מענטשן און אזוי און אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט יעדער איז אזוי replaceable אז אויב דו גייסט נישט געבן די feeling פאר א צווייטן אז ער באמת באמת עס איז נישט קיין joke עס איז נישט עפעס דו קענסט ס'איז א אמת'ע לוויה ס'איז א אמת'ע feeling אז זאלסט וויסן אז דו מאכסט מיט איך ווייס דערוועגן ס'טוט מיך וויי וועגן דיך איך care וועגן דיין פרנסה איך care וועגן דיין קינדער אין די מוסד איך care וועגן דיין שוועריקייט איך care וועגן די שידוכים איך care וועגן אלעס וואס דו מאכסט מיט איך care איך קען דיך העלפן zero איך קען דיך נישט העלפן מיט קיין געלט, איך קען דיך נישט העלפן מיט קיין, מיט קיין, איך קען דיך גארנישט העלפן. איך קען איין זאך, איך קען זיצן מיט דיך און איך קען, איך קען פארברענגען מיט דיך, און איך קען זיצן און איך קען קוועטשן מיט דיך, איך קען זיצן און דיך אויסהערן, דאס איז די point. דאס איז וואס אונז דארפן, ווייל דארפסט פארשטיין, אויב אונז גיימיר נישט געבן איינער פארן צווייטן, איז קיינער, קיינער offer ט נישט די service. דאס איז, דאס איז friendship. און און דאס איז דאס איז א נוגע ממש למעשה, אבער מען קען אביסל זיך אויפהייבן נאך אביסל מער, איז דאס איז דאס די יסוד בעצם פון פון די נרות חנוכה, מען דארף פארשטיין די נרות חנוכה, ס'איז דא א ווינטער, ס'איז דא א לאנגע נאכט, און די לאנגע נאכט איז די לעבן וואס אונז וואס אונז לעבן, און קיינער קען אונז נישט העלפן מיט דעם, דאס איז אונזער דזשאב, דאס איז אונזער ארבעט, דאס איז אונזער תפקיד, און אונז דארף מיר אדורך שוויצן און אונז דארפן מיר אדורך גיין די נאכט, יעדער האט זיך זיין נאכט, יעדער האט זיך זיין תאוות, יעדער האט זיך זיין גלות, און נישטא קיין shortcuts. וואס חזל האבן אונז געגעבן א מתנה, וואס די אייבערשטער אין די נס חנוכה האט אונז געגעבן א מתנה, די נרות חנוכה איז א קליינע פיצי לוויה, די אייבערשטער שיקט א message זאלסט וויסן ס'איז זייער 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 טונקל, at the darkest time שיק איך דיך א נס חנוכה. איך שיק דיך קליינע לעכטעלעך, אין דיין למטה מעשרה טפחים, אין דיין רשות הרבים, אויף דיין וועג שיק איך דיך קליינע לעכט, ס'גייט last ן פאר אייביג? ניין ליידער נישט, איך בין נישט דא דיך צו געבן לעכט לעולם ועד, איך בין דיך דא צו געבן אביסעלע לעכט, זאלסט וויסן אז דריי טעג נאך חנוכה, ווען דו גייסט, ווען ס'איז דא א שווערע טאג, און ווען ס'איז טונקל און דו ביסט נישט motivated, און ס'איז ווינטער און ס'איז מאנטאג צופרי און ס'רעגנט, יענע טאג, און whatever, די גאנצע שווער, דארט זאלסטו מיט. דארט זאלסטו זאלסט אויפשטיין מיט די נרות חנוכה, זאלסט פילן אז די אייבערשטער איז דא מיט מיך, די אייבערשטער איז דא, again עס איז beautiful ווייל אסאך מאל ווען די אייבערשטער קומט אריין אין די picture גייט די נאכט אוועק, יציאת מצרים, ס'איז דא א צרה, finish, די אייבערשטער איז דא, ער צינדט אן די lights, געענדיגט, רבותי מיר זאגן, אסאך מאל אין נרות חנוכה די אייבערשטער צינדט נישט אן די lights, די אייבערשטער זאגט אהה ס'איז נאכט, ס'איז פינסטער ווי די רוחות, ס'איז פינסטער, ס'איז טונקל, ס'איז קאלט, איך צינד נישט אן די lights, האסט צרות? איז ווייטער צרות. אבער דו ווייסט מיט די צרות? איך בין דארט מיט דיך. איך בין דארט אין דיין צרה. איך בין דארט אין דיין שוועריקייט. און איך גיי דורכגיין מיט דיך צוזאמען די שוועריקייט. גייסט נישט אייביג זען די נרות חנוכה. נישט אייביג. אבער אמאל וועסטו עס זען. און ווען דו גייסט זען די קליינע לעכטער זאלסטו וויסן אז אמאל גייסטו נישט זען די לעכטער. און די לעכטער גייט נעלם ווערן. יעצט ס'איז מוסיף והולך, מוסיף והולך, מוסיף והולך. אבער at certain point הערט מען עס אויף צו זען. און די תכלית פון אונזער גאנצע לעבן, און אונזער עכטע גאנצע לעבן, איז מוצאי חנוכה, ס'איז נישט חנוכה. חנוכה און אלע ימים טובים און אלע inspiration, ס'איז דא מענטשן וואס לעבן די calendar based אויף די inspiration. מען לעבט פון יום טוב צו יום טוב. און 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 מען לעבט אויף די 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 vibes פון די יום טוב. איך מיין עס איז א backwards וועג פון לעבן. ס'איז פונקט פארקערט. די די אמת'ע לעבן איז די plain ע טאג. די טאג וואס מען זאגט תחנון. יענע מאנטאג און דאנערשטאג איז דא נישט קיין שום סיבה נישט צו זאגן תחנון. ס'איז אפילו נישט רבי ר' מיילעך'ס יארצייט אויך נישט. ס'איז נישט גארנישט. יענע טאג, יענץ איז די עכטע לעבן. די ימים טובים און חנוכה און פורים און ראש חודש, די אלע זאכן זענען tools און מתנות און אורות וואס די אייבערשטער געבט אונז ווי אזוי אדורכצולעבן אונזער לעבן, אבער די תכלית איז די לעבן. פסח איז נישט די הייליגסטע טאג אין יאר, מוצאי פסח איז סאך סאך א גרעסערע און מער important טאג פאר אמת'ע תכלית החיים ווי פסח. נאר פסח איז די שלש רגלים, די יאר שטייט אויף פסח, ווען נישט דעם וואלט געגאנגען קראכן די גאנצע זאך. אבער די תכלית, meaning די actual איז די grind, די לעבן נאך א טאג, און די שוויצן נאך א טאג, און די ארבעטן נאך א טאג, און ברעכן די קעלט, און ברעכן די טונקלקייט, און דאס איז ווי אונז זעמער. so מ'דארף פארשטיין אז יא, יעצט איז נישטא קיין חנוכה, יעצט איז נישטא קיין פורים, ס'איז נאך ביבי אפילו ביז טו בשבט האט מען צייט. יעצט איז עשרה בטבת, איז די נעקסטע, די גרויסע טאג אויף די calendar איז עשרה בטבת. די תכלית איז אבער אז מ'דארף פארשטיין אז מוצאי חנוכה דארף מען נעמען די נרות, מ'דארף וויסן אז יא ס'איז טונקל, די טונקלקייט איז נישט אוועק געגאנגען, די אייבערשטער איז נישט Mary Poppins, נישט יעדע מאל די אייבערשטער קומט אריין ווערט אלעס לעכטיג, ניין אסאך מאל ס'איז טונקל, ס'איז חושך, נאר וואס? נאר די אייבערשטער איז דארט מיט אונז. און ס'איז און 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 אויב מ'גייט אדורך גלות, יוסף הצדיק איז די ערשטע איד וואס איז געגאנגען אין גלות, ultimately. יוסף הצדיק איז געגאנגען אין גלות 22 יאר אן גארנישט, אן קיינעם, יעדער איינער אנדערש וואס איז געגאנגען אין גלות, וואס אויב מען קען זאגן געגאנגען אין גלות, איז געגאנגען מיט א נבואה, מיט דאס, יוסף הצדיק האט גארנישט, יא טראכט אריין compare יוסף צו יעקב, יעקב איז אויך געגאנגען צו לבן, יעקב איז געגאנגען צו לבן, האט ער געהאט א גרוי, יצחק האט אים געזאגט צו גיין, א נביא, ער אליין האט זוכה געווען צו א נבואה פון א סולם, און אויך השמדתיך בכל אשר תלך, פון זיינע בערג און יעקב אבינו, יא, יעקב אבינו איז געגאנגען מיט אזוי, ער איז צוריק געקומען מיט א נבואה, יעקב אבינו'ס גלות איז נישט אונזער גלות, תכלית, יא, יעקב אבינו נישט, יוסף איז אונזער גלות, מען האט אים אריין געווארפן ווי א הונט אין א בור, און מען האט אים גע'גנב'עט אפשר לויט רשב"ם, קיינער האט אים אפילו ניטאמאל פארקויפט. יא, meaning, אזוי ווי אונז האבן געלערנט לעצטע יאר, איז סתם ביי mistake די גאנצע מעשה געווען א דורכפאל, א א א טראגעדיע, אן קיין שום פשט, איז א איז איז א זיין גאנצע גלות איז א result פון פאליטיק און פון, ס'איז אפילו נישט קיין lofty גלות, ס'איז סתם א א א א terrible גלות, דאס איז אונזער גלות. ס'איז א גלות ווי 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 אונז פילן אסאך מאל ווי אונז זעמיר אסאך מער אזוי ווי מכירת יוסף. אבער אין דארט דארף מען זען ראה דמות דיוקנו של אביו. מ'דארף וויסן די אייבערשטער באגלייט אונז אין גלות. און ווען מ'קומט אן צו א שוועריקייט און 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 צו צרות און צו א שווערע מצב, דארף מען ארויסקוקן פון די פענסטער און מ'דארף זען ראה דמות דיוקנו של אביו בחלון. דאס איז די נרות חנוכה וואס זענען ביי די חלון. מ'לייגט די נרות חנוכה ביי די חלון, דאס איז דמות דיוקנו של אביו. מ'קוקט און מ'זעט די אייבערשטער ביים פענסטער. מען זעט די אייבערשטער זאגט און גם כי אלך בארץ המות יראו כי אתה עמדי, וואס מיינט יראו כי אתה עמדי? עס איז דאך קיין גיא צלמוות, גיא צלמוות כי אתה עמדי מיינט יא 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 די גיא צלמוות איז געבליבן א גיא צלמוות, ס'איז נישט געווארן אויס גיא צלמוות וועגן די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער איז, דאס איז די point פון חנוכה, די point איז אז לאו דווקא וועגן די אייבערשטער איז דא יעצט געווארן אויס גיא צלמוות, ניין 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 עס איז שווער, עס איז א שווערע טאג יעצט ברוך השם, ברוך השם אונז זעמיר נישט אין א גיא צלמוות, אבער מען דארף די נקודה. אז די אייב, ס'איז דא א נקודה וואס די אייבערשטער, די אייבערשטער איז דא מיט אונז, און די אייבערשטער האלט אונזער האנט, און מען גייט, און ווען מען האט א שוועריקייט דארף מען ארויפקוקן אויפן הימל, מען דארף ארויפקוקן, מען דארף קוקן בדמות דיוקנו של אביו בחלון, און מען פארשטייט אז די אייבערשטער באגלייט אונז, דאס איז די עיקר point, און באגלייטן מיינט נישט אז ער טוט אלעס פאר אונז, די אייבערשטער טוט נישט, ער טוט נישט די ארבעט פאר אונז, די ארבעט טוען אונז אליין, יוסף הצדיק קען נכשל ווערן צען מאל דמות דיוקנו של אביו בחלון, די ארבעט טוען אונז, די ארבעט ultimately איז אונזער ארבעט, אבער אבער אונז נעמען חנוכה און אונז בויען אונזער אונזער inspiration פון דעם, ס'געבט אונז די כח צו fight ן, ס'געבט אונז כח צו ארבעטן, ס'געבט אונז כח צו לעבן, ס'געבט אונז די meaning צו לעבן, צו וויסן אז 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 ultimately ס'איז נישט פאר גארנישט, ס'איז נישט פאר גארנישט, ס'איז דא השגחה, די אייבערשטער האלט מיט מיט אונז, און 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 אזוי איז מען זוכה צו ניסים, און די אייבערשטער זאל העלפן אז מ'וועט דאס פארשטיין, אזוי ווי יוסף. ויפג לבו כי לא האמין להם. יא meaning ס'איז unbelievable אין א certain sense די אייבערשטער אליין כאילו גלייבט נישט. כלל ישראל דו ביסט אין גלות אזוי לאנג און דאס איז דא אזא לשון המדרש אז כאילו די אייבערשטער קען נישט גלייבן אז אונז האבן survived אין גלות. אבער אבער איך מיין אזוי מ'זאל מיך שיסן אויב ס'איז נישט דא קיין מדרש ס'ליגט מיך אין קאפ ס'איז דא אזא מדרש. אבער על כל פנים די point איז אז אז די אייבערשטער קוקט אונז אן די אייבערשטער זאגט איך ווייס אליין נישט ווען כ'האב survived אזוי לאנג. און די point איז, די וועג ווי אזוי אונז האמיר באמת survived אזוי לאנג איז ווייל די אייבערשטער האט אונז באגלייט און די אייבערשטער באגלייט אונז יעדן טאג. און מ'וועט דאס פארשטיין, מ'וועט דאס appreciate ן, מ'וועט לעבן מיט חנוכה, אבער מ'וועט פארשטיין אז חנוכה איז נישט חנוכה. חנוכה די point איז מוצאי חנוכה. און פון יעדן טאג פון מוצאי חנוכה ביז טו בשבט. טו בשבט וועט מען זען דעמאלטס. אבער ביז טו בשבט על כל פנים דארף מען פארשטיין אז ס'איז טונקל און ס'איז ווינטער און ס'איז נישט דא קיין חנוכה לעכט, ס'איז נישט דא גארנישט, אבער אונז נעמען די אור פון די חנוכה לעכט אריין דארט, און מען פארשטייט אז אפילו ווען מען זעט עס נישט די אייבערשטער איז דארט, און מען קען קוועטשן, און מען מעג קוועטשן, און מען קוועטשט מיט מיט די אייבערשטער, און די אייבערשטער קוועטשט מיט מיט דיך, און אזוי איז גוט, איז די אייבערשטער העלפן מען זאל נישט קוועטשן אזויפיל, מען זאל נישט דארפן קוועטשן, אבער אויב מען פילט אז מען דארף קוועטשן זאל מען קוועטשן, די אייבערשטער העלפן אויב מען זאל זען אז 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 די אייבערשטער איז מיט אונז, און מיר פילן דערהויבן, מיר פילן הייליג, און מיר פילן אז מען קען אדורכברעכן די גלות, מיר האבן די כח אדורכצושוויצן די גלות, אזוי ווי יוסף הצדיק ותחי רוח יעקב אביהם, שטעל דיך פאר די אייבערשטער זעט אונז, ותחי רוח יעקב אביהם, די אייבערשטער לאכט אויף ווען די אייבערשטער זעט אונז. נו, זאל מען זוכה זיין.